Peubuet ju, ibi-ibi, hana-hana. Teukeudi hana ibi, saban ngon ibi cit kondisi teuh. Ha? Hana brigade, hana sapeue pih. Nyoe tanyoe kon hana ibi brigade, niet mantong brigade. Nyoe padé ikhlas lagée nyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Rukun ria nyang keudua, mura'a bih. Geubagi ria jih keupada ria deungon usul ibadah dan keupada ria deungon ausaf ibadah. Ria deungon usul ibadah na lhée boh tingkatan ka lheueh bicarakan. Ha, inoe ria nyang keudua, ria deungon ausaf ibadah. Jih pun na lhée boh deurjat. Deurjat nyang peurtama, yaitu ria deungon sesuatu, apabila tatinggal sesuatu nyan kurang ibadah. Kon hilang ibadah, tapi kureueng dalam ibadah. Ha, jadi, meuria deungon sesuatu untuk menyempurnakan ibadah. Na'am, lil mura'i fihi halatani. Ihdahuma ayyatluba bidzalikal manzilah wal mahmadah indan nas, wa dzalika haramun qat'an. Watsaniyatu ayyaqula, laisa yahduruni al-ikhlasu fi tahsinir ruku' was sujud. Walau khaffaftu kanat salati indallahi naqisah, wa adzaninan nas bidzammihim wa ghibatihim. Fa astafidu bi tahsinil hai'ah daf'a mazmatihim, wa la arju alaihi thawaban. Fahuwa khairun min an atruka tahsinas shalah, fayafutu thawab wa tahsulul mazmazatu, fahadza fihi adna nazrin. Wassahihu annal wajiba alaihi ayyuhsina wa yukhlisa. Fa in lam tahdurhun niyah, fayambaghi ayyastamirra ala adatihi fil khalwah. Falaisa lahu ayyadfa'a dzamma bil mura'ati bi ta'atillah. Fa inna dzalika istihza'un kama sabaqa. Bit meunan, bagi ureuëng nyang ria padanya deungon ausaf ibadah, itu na dua boh hal. Salah satu keduanya, bahwa mencari ia dengan demikian ria akan manzilah dan pujian di sisi manusia. Dan bermula demikian itu haram secara qata'. Dan yang kedua, bahwa berkata ia, tiada menghadirkan akan aku oleh ikhlas pada memperbagus rukuk dan sujud. Dan jikalau aku ringan-ringankan, niscaya adalah sembahyangku di sisi Allah itu yang kurang, dan menyakiti akan aku oleh manusia dengan cela mereka itu dan ghibah mereka itu. Maka aku ambil faedah dengan memperbagus bentuk hai'ah akan dafa' celaan mereka itu, dan tidak aku harap di atasnya akan pahala. Maka dianya niat, dianya kasad itu lebih baik daripada bahwa aku tinggalkan akan tahsin salah, maka luputlah pahala dan hasil celaan. Maka bermula ini pada yang ini itu sekurang-kurang nazar. Dan yang sahih, bahwa sungguh yang wajib atasnya bahwa memperbagus ia dan ikhlas ia. Maka jika tidak hadir akannya seseorang oleh niat, maka sepatutnya bahwa berkekalan ia di atas adatnya pada khulwah. Maka tiada baginya bahwa idafa ia akan celaan dengan meuria-ria dengan taat Allah Ta'ala. Karena bahwa sungguh demikian itu istihza, mengejek, sebagaimana barang yang telah terdahulu ia. Istihza itu menghinakan. Ha. Ureuëng bak geupeuseumpeurna ibadah. Ria deungon sempurna ibadah. Ha, hai geupeulagak ibadah geuh nyan. Nyoe bak contoh seumbahyang, geupeupanyang bak sujud, geupeupanyang bak rukuk, peujih peunampilan ibadah jih geupeunampak sempurna. Ha, geumeuria-ria ngon nyan. Nyan na dua macam ureuëng nyang meuria-ria meunan. Salah satu memang geupeugét lagée nyan tujuan untuk pujian manusia dan mangat na nilai bak manusia. Nyan memang kata hareuem. Untuk mita nilai, nyan buet nyan haram, berdosa. Na nyang keudua, saboh alasan teuk. Na alasan nyang keudua, peue peugah lé ureuëng nyan? Ilôn na, hai tem ikhlaih lôn, bak peulagak rukuk seumbahyang, bak sujud nyan, bak peusempurna jih, nyan hai tem ikhlas. Cuman tateukeudi hana lôn peubuet, ha, hana lôn peubuet, hana lôn meuria-ria. Peurtama ilée, seumbahyang lôn di sisi Allah kureueng bah. Óh lheueh nyan meutamah lom dicela lé manusia dan diupat lé manusia. Ha. Meunyoe ikhlaih cit ka hana, maka peue cit neupeubuet hana ikhlaih? Hai meunyoe hana lôn peubuet, dua peue lôn. Lheueh kureueng di sisi Allah, meutamah icela lé manusia. Man meunyoe na lôn peubuet, kureueng di sisi Allah, tapi manusia hana iupat lôn. Hana ipeubuet dosa lé manusia. Jadi, tujuan jih lôn peubuet ata nyan kon untuk cari pahala, teutapi untuk bék dicela lé manusia, bék peubuet dosa lé manusia. Nyan alasan. Maka leubeh gét daripada hana lôn peubuet sagai-sagai. Nyoe hana lôn peubuet, manusia icela, di sisi Allah kureueng. Meunyoe na lôn peubuet, hai kureueng di sisi Allah, habéh hana icela lé manusia. Ha. Hai memang, nyan hinan na nazar untuk hindari bék ipeubuet dosa manusia. Teutapi peugah teuk peundapat nyang sahih, bék tapeuke alasan nyan. Nyang sahih meunoe aju. Tapeugét seumbahyang nyan tapeusempurna, tapeupah ibadat nyan tapeusempurna, lheueh nyan beuikhlaih. Nyan nyang beutôi. Nyang wajéb lagée nyan. Ha, bék mita-mita alasan laén. Harôh fokus beuikhlaih dan lheueh beusempurna beuikhlaih lom. Nyan ilée nyang wajéb. Cuman tateukeudi han item ikhlaih, teutap meuhawa cit keu ipujoe lé manusia. Teutap jingeuk keu manusia cit bak peusempurna nyan. Kiban man cara? Maka geusarankan lé Ghazali, seupatut jih beu kekal di ateueh adat jih lam khulwah. Watée lagée nyan tapeubuet keu ureuëng, iték buet ibeudôh ri. Nyan cara peuubat jih watée sidroe peubuet cit. Untuk biasakan ikhlas. Ha, watée sidroe peubuet cit. Bék tahentikan peubuet keu ureuëng mantong. Ha, nyan contoh. Jadi, hana alasan untuk tadafak ceulaan ngon ria. Tameuria-ria ngon taat Allah untuk dafak ceulaan manusia nyan bék Ha. Nyoe alasan bék icela lé manusia, nyan bék tapake alasan nyan. Beuglah ngon manusia. Pakon, meunyoe geutanyoe tapeurbaiki ibadah untuk bék icela lé manusia, nyan tanyoe ka tapeuhina Allah. Arti jih, kon tahindari ceulaan Allah, tapi leubeh tahindari ceulaan makhluk. Leubeh meuyum pujian makhluk, kureueng meuyum pujian Allah. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi tahargai Allah, tatakzim keu Allah, sungguh leubeh tagalak pandangan baik bak Allah dan leubeh tatakot ceulaan Allah. Ha, jadi bék na istilah hana meu'oh ngon manusia, nyan usahakan. Hana meu'oh ngon Allah. Bék na keinginan tuntut pujian manusia, tapi cari pujian Allah. Jadi cari nilai baik bak Allah, nyan ka ikhlas. Nyang tatakot ceulaan Allah, nyang tacari nilai baik hanya bak Allah, nyan ka beutôi, ka tatempatkan Allah bak posisi nyang leubeh layak. Bék tatempatkan makhluk nyoe lam pandangan até geutanyoe leubeh peunteng daripada Allah. Al-darajatus tsaniyah, ayyura'iya bi fi'li ma la nuqsana fi tarkihi, walakin fi'luhu fi hukmit takmilah wa tatimmah li ibadatihi. Kat tatwil fir ruku' was sujud, wa maddul qiyam wa tahsinil hai'ah, wa raf'il yadaini wal mubadarah ila takbiratil ula, wa tahsinil i'tidal. Wa ziyadah fil qiraah ala surah al-mu'tadah. Wa kadzalika katsratul khulwah fi shaumi Ramadan. Wa tulis sumti. Wa kakhtiyaril ajwad alal jaidi fi zakah wa i'taqir raqabatil ghaliyati fil kafarah. Wa kullu dzalika mimma law khala bi nafsihi lakana la yaqdumu alaihi. Derajat yang kedua, ria dengan usul, dengan ausaf ibadat. Itu dimeuria-ria dengan sesuatu barang yang tiada kurang pada tinggalnya, dan tetapi peubuetnya pada hukum peusempurna wa tatimah, peusempurna sibagai ibadat. Toh seperti peupanyang bak rukuk. Dan sujud, dan peupanyang dong, dan peujroh hai'ah, dan rafa' dua jaroe, dan mubadarah keupada takbir nyang peurtama, dan tahsin i'tidal, dan ziyadah bak qiraah di ateueh surat nyang beuradat. Dan demikian lom le khulwah bak puasa Ramadan dan panyang diam. Dan seperti pilih yang lebih bagus di atas yang bagus pada zakat, dan memerdekakan lamiet yang mahal pada kifarat. Dan semua demikian daripada barang-barang, jikalau bersunyi ia dengan sendirinya, sungguh ada ia tidak melakukan ia atasnya. Ha, ria yang derajat yang kedua. Tateukeudi tinggai, han deuh kekurangan ibadat. Ha. Hai na meuseue jih na meunoe. Meunyoe tanyoe na tasujud lhée goe, lhée goe takheun tasbeh, tasujud. Nyan meunyoe hana takheun lhée goe, bagah kon deuh kekurangan. Tapi meunyoe takheun lhée goe, hana kekurangan. Até lam pandangan ureuëng nyan hana aéb nyan. Hana ikira geutanyoe ureuëng sembrono. Tapi nyoe nyang tatinggai tujoh goe. Hana tapeutrok tujoh. Ha. Nyoe tameuria-ria meusti ngon tujoh goe. Atau nyoe tabaca ayat, surat, kon kulhu memang. Kon tabaca kulhu. Tabaca ju tanyoe nyang dua-dua ôn. Apabila hana tabaca dua ôn, tabaca Wadduha ka han deuh keukurangan. Ha. Nyan na ria sinan, tapi ria watée tapeubuet leubeh sempurna. Meunyoe hana tapeubuet, han deuh keukurangan. Ha. Tameuria-ria ngon ata nyan, nyan itamong lam ria cit. Tapi leubeh kureueng deurajat jih daripada ria nyang peurtama. Meunyoe nyang peurtama, meunyoe hana tapeubuet, sideuh kureueng aju. Meunyoe nyoe, meunyoe hana tapeubuet, han deuh kureueng. Tapi watée tapeubuet, deuh brat sempurna. Tapeubuet ata peubrat sempurna nyan kareuna ria. Ha, nyan deurajat jih, deurajat nyang keudua. Nyan atra nyan meunyoe sidroe hana tapeubuet nyan. Nyoe watée sidroe Wadduha mantong. Ha, atau Qul ya ayyuhal kafirun. Watée ramé-ramé nyang barô lhée ôn tapeuduek. Atau siôn, ha? Nyan ka ria cit. Tapi ria jih, ha, leubeh iduek bak deurajat nyang keudua. Deurajat nyang keulhée. Ats-tsalitsatu, ayyura'iya bi ziyadatin kharijatin an nafsin nawafil aidan. Kahudurihil jama'ah qablal qaumi. Wa qasdihi lis-saffil awwal, wa tawajjuhihi ila yaminil imam, wa ma yajri majrahu. Wa kullu dzalika mimma ya'lamillahu minhu annahu law khala bi nafsihi lakana la yubali aina waqafa, wa mata yuharrimu bis shalah. Fa hadhihi darajatur riya' bil idafah ila ma yura'i bih. Ila ma yura'a bih, wa ba'duhu asyaddu min ba'din, wal kullu mazmumum. Wa kullu mazmum. Yang ketiga, bahwa ria ia dengan segala yang lebih-lebih yang di luar daripada diri segala sunat pula. Ha, bah. Luar yang kedua, ipeuria deungon keulebihan-keulebihan di luwa nawafil. Ha. Di luwa nawafil cit. Toh contoh, seperti hadirnya akan jamaah sigohlom kaum. Ya, tajak bak jamaah gobnyan geulumbôi sawai. Gob gohlom ijak, gobnyan geusaja geujak beuah. Hai nyan na leubeh cit. Teutapi nyan ka di luar buet nawafil salah. Nyan ka bahagian hai jroh peuseugera ibadat. Teutapi hana itamong lam sunat seumbahyang. Ha, teuseumbahyang sama-sama cit. Teutapi nyoe kon bak jak ju nyang leubeh awai. Seumbahyang sama-sama seumbahyang sunat, tapi bak peutrok bak teumpat seumbahyang nyan leubeh awai. Óh lheueh nyan tamita saf nyang peurtama. Nyan. Óh lheueh nyan tamita posisi bak uneuen imum lom. Ya, that-that nyan nyang sempurna brat-brat that, watée that deh. Ha. Dan mandum-mandum meupeubuet nyan geuteupeue lé Allah. Meunyoe kon kareuna ramé ureuëng, hana lagée meunan. Kareuna na lam kawan ramé, ha, ka keuh buet meunan. Tapi meunyoe sidroe geuh, hana geupeuduli ya deh nyan. Ha. Meunyoe hana ikeu lé ureuëng ramé, hana geupeuduli. Ha, lheueh nyan watée geujaga lom lheueh teukeubi teungku imum langsong geuteubi droe geuh. Tapi ci keuh nyoe seumayang sidroe ngon teungku imum sagai? Nyan hana geupeuduli watée nyan. Teuh na kawan ramé nyan ka geupeusigoe, kan? Geujaga bék treb meuleueng untuk meurumpok fadilah meusigoe takbir. Ngon teungku imum, artinya hana treb meuleueng takbir ngon teungku imum. Ha. Nyan ria cit. Hai, meunurot nyan ria. Ha. Maka ini derajat ria, bah. Derajat ria dengan idafah yang berkaitan dengan muraa bih, dengan buet yang diriakan. Nah, sebahagian jih leubeh brat ria ketimbang dengan sebahagian. Tetapi mandum-mandum brat leubeh kureueng, tapi mandum hana gét. Maladum brat brok, kureueng brok bacut ketimbangan jih. Menurut tingkatan-tingkatan. Contoh keu awaknyan, hana mita ambong droe. Ha. Contoh peurunoe keu gob ka that, peurunoe gob geugét, gét. Teutapi kon tajak peuleumah gét droe teuh. Dia ureuëng peucarông gob ngon peuleumah carông droe keu beda. Nyan na latée, nyang keuneuk peuleumah carông droe geuh. Dah na masalah hana carông gob. Geupeuleumah muphom droe, goh hana muphom jeuet keu masalah lagée nyan. Nyang peunteng bri teupeue geuh nyan leubeh muphom. Nyan kan halôh deh latée, nyan payah lom ideh. Peue tujuan? Nyan ideh latée, sabab ria latée. Ka that jih peue? Hai ureuëng peubuet sunat, pane keu ria, ria ideh latée sit. Peue ka that lam buet nyan? Peue na salah buet sunat hai sit buet gét. Sit tameuria-ria sit ngon buet gét. Nyang salah ria jih kon buet jih. Karena ria maka hana bermanfaat. Karena ria maka berdosa. Atau karena ria maka hana pahala. Nyan bak tujuan nyoe. Hai na tanyoe, watée tapeugah haba, peue taneuk peucarông gob, peue taneuk peuleumah carông droe teuh. Na, nyan kan meunan, nyan kan payah lom lam até. Meunyoe ureuëng keuneuk peucarông gob, susah geuh meunyoe gohlom muphom jih. Meunyoe gohlom muphom, susah geuh. Teutapi nyoe ureuëng peuleumah carông droe, asai ka ikheun carông nyan ka beureh, walaupun ureuëng nyan ngeut mantong hana geuteupeue-teupeue. Nyan kan beda jih. Nyan keuh ria nyan masa boh nyan jih, halôh jih ata nyan. Nyan na peundapat ulama gleh, na peundapat hana gleh, ya ubé buet Allah nyang teupeue. Teuma phon ilée ka geutam ria, boh ka dudoe tatoba meunyeusal dateueng ka ria u likot. Peue ék geupeugleh lé Allah? Artinya geupeuamphon, geukira keu ikhlaih jua tawai. Ha, hai na peundapat ulama, deungon tobat nyan akan gleh. Na peundapat hana. Tapi peundapat nyang peugah gleh leubeh laén ketimbang peundapat peugah hana gleh. Ka lheueh ria. Cuma ya ubé buet singoh uroe akhirat taeu. Ma watée lagée nyan peue tanyoe? Oh, meunyoe inoe donya leubeh gét laju, bék tapeusepele tanyoe, tausaha beuseumpurna, tadaruk bak Allah. Karena nyan Allah na cara keudroe geupeuseumpurna. Maka kalon sit, dek na tadaruk tanyoe, dek na peunyesalan tanyoe. Ha. Nyan tergantung rahmat Allah lom keudeh. Ar-ruknus tsalits al-mura'a li ajlih. Meunoe mura'a bih. Ria geubagi ria, ria nyang diriakan deungon nyan, artinya buet nyang alat ngon ria. Nyoe ar-ruknus tsalits al-mura'a li ajlih, diriakan karenanya. Ria karena. Ha, diriakan karenanya. Teuh contoh, ho ju peugah. Fa innal mura'i maqsudan la mahalata. Karena bah sungguh ureuëng nyang ria itu ada tujuan, tidak boleh tidak. Ha, ureuëng nyang ria nyoe selalu na tujuan. Ha, peue tujuan ria? Peue target dari geumeuria nyan? Hai meunyoe ria ibadat, mura'a bih geupeugah contoh, miseujih buet sunat nyang geukheun mura'a, buet nyan geukheun mura'a bih. Mura'a bih meutingkat-tingkat, na usul iman, na usul ibadah, na ausaf ibadah. Ria bak ausaf, ria bak usul. Usul na usul ibadah, na usul iman. Uroe nyoe ria geutinjau, geubagi ria rot sisi tujuan ria. Ho orientasi dari ria geuh nyan. Peue tujuan geuh nyan meuria? Peue target dari ria nyan? Ha. Nyan jeuet keu rukon nyang keulhèe dari ria. Sabab setiap ria na tujuan. Ngon peue taria, peue tujuan nyang tahasilkan dari ria nyan. Nyan tujuan nyan geukheun mura'a li aje. Wa innama yura'i li idraki malin au jahin au ghardin minal aghrad la mahalata. Dan hanya saja meuria-ria ia seseorang karena untuk mendapati harta atau kemegahan atau maksud daripada segala maksud, tidak boleh tidak. Setiap ureuëng ria nyoe na tujuan. Ha, na keureuléng ho laén nyan. Na geulirik sesuatu dari ria nyan. Karena ureuëng ria adakala tujuan mangat meurumpok harta. Peubuet ibadah tujuan mangat na harta. Atau peubuet ibadah tujuan karena na keumeugahan. Atau na tujuan-tujuan laén, bék dicela dan sebagainya. Walahu aidan salasu darajatin. Dan baginya rukun yang ketiga, ria li ajlih juga ada tiga derajat. Ya, na lhèe boh derajat tujuan dari ria. Ria karena faktor tujuan, na lhèe boh tingkatan. Al-ula wa hiya asyadduha wa a'zamuha. Ayyakuna maqsuduhu at-tamakkun an maksiatillah. Ha, maqsuduhu tamakkun min maksiatillah. Kalladzi yura'i bi ibadatihi wa yuzhiru taqwa wal war'a bi kathratin nawafil wal imtina' an akli syubhat wa gharduhu ay yu'rafa bil amanah fayuwallil qada awil awqaf awil wasaya. Au malal aitam faya'khudhuha. Au yuslima ilaihi tafarruqataz zakah au sadaqat liyasta'tsara bima qadara alaihi minha. Au yuda'al wada'i faya'khudhuhal haya, walaulal haya la raddahu. Ka. Yang pertama, tujuan ria yang pertama yang paling berat, wahia asyadduha, seberat-beratnya derajat dan serayeuk-rayeuknya dari derajat, bahwa adalah maksudnya itu untuk melakukan, memungkinkan daripada maksiat Allah Taala. Ha. Na ria nyang peurtama nyang paleng brat bah. Ijih meuria-ria, tujuan jih untuk peubuet maksiat. Ha, mak jeuet peubuet manipulasi diri, tapi na tujuan berbuat maksiat. Toh contoh, lagée ureuëng geupeuleumah droe geuh meuria jeumot ibadat, geupeulahé takwa, geupeulahé war'a, geupeulé buet sunat. Óh lheueh nyan trok bak syubhat han geupajoh, han geutem pajoh. Tujuan jih peue? Mangat teukeunal geuhnyan dikheun geuhnyan amanah. Amanah. Ya, geuhindari syubhat. Hana pasti haleue han. Tapi peunampilan lagée nyan, buet sunat macam geupeubuet. Tapi tujuan jih meuikheun geuhnyan ureuëng amanah geuhnyan. Dipeucaya geuh. Jujur geuhnyan. Nah. Dudoe peue? Fayuwalli al-qada. Maka geuteuliah ia akan kadi mangat diangkat keu hakim nyan. Jadi peugah pencitraan droe mangat jeuet keu ka, atau mangat ijok harta wakaf nyan. Ya. Atau ijok harta wasiat-wasiat, ititip bagai nyan. Atau ijok harta aneuk ya, Faya'khudhuha, maka mengambil ia akannya. Jadi, tujuan keuneuk kuasai ata nyan, keuneuk cok ata nyan, keuneuk pajoh ureueng nyan dudoe. Ka korupsi. Meunan korupsi lah. Ha, peudeuh amanah, mangat meurumpok, peudeuh jujur. Ha, peudeuh droe gét, mangat ijok jabatan. Lam jabatan nyan untuk geulakukan sesuatu yang terlarang. Jadi nyan tujuan. Atau diserahkan kepadanya akan bagi-bagi zakeuet atau sedekah. Liyasta'sira bima yaqduru alaihi minha, supaya bahwa mengutama ia atau melakukan, yasta'sira artinya melakukan kejahatan dengan barang-barang kuasa ia di atasnya daripadanya zakat atau sedekah. Ya. Gobnyan nyang geupeudeuh droe geuh gét mangat ijok yue keulola harta infak, sedekah, harta zakeuet. Peue tujuan geuh nyan? Na pat koh di korting sagoe nyoe, korting sagoe jih nyang ata hanjeuet nyan ju. Jadi peudeuh droe jujur meujeuet korupsi lah. Mangat jeuet lakukan hal-hal yang haram. Deuh nyan ju saleh that nyan. Bèk hana nyan pane na. Han meutuka lumbôi péng. Ya, bak peuleumah bak gob. Piah trok keudeh lah ilou bubuet tu. Nyoe peuleumah mangat trok keudeh sagai. Mangat na keupeurcaya. Jadi pencitraan lah. Peugöt pencitraan untuk melakukan kesalahan-kesalahan. Au yuda'al wada'i, atau disimpankan akan segala simpanan. Jok amanah untuk penyimpanan barang. Keubah bak gobnyan bendahara lah. Keubah péng bak gobnyan. Ha. Faya'khudhuha al-haya'u, maka mengambil akannya oleh malu. Walaulal haya' laraddahu, dan jikalau tidak malu, sungguh menolak ia akannya. Nah, ban. Meunan si, ya, ikeubah simpanan bak gobnyan, keubah bak droeneuh siat. Karena malèe bak geutulak. Karena dasar malèe bak geutulak, ka keuh geuteurimong. Geutheun brat geuteurimong, geujaga. Au yuda'al wada'i faya'khudhuha wa yajhadaha. Atau disimpankan akan segala simpanan, maka mengambil ia akannya simpanan, wa yajhadaha, dan mengingkari ia akannya simpanan. Ya. Lheueh geukeubah, dudoe ka geupeugah hana, hana péng bak lôn. Nyoe keubah siat péng bak droe, atau titip na, dudoe ka geupeugah hana. Hana keubah bak lôn. Hai dudoe geupeungeut, geuteungeut untuk geuingkari. Au tuslama ilaihil amwal allati tunfaqu fi tariqil haji, fayakhtazilu ba'daha au kullaha, au yatawassalu biha ila istitba'il hajij, wa yatawassalu biquwwatihim ila maqasidihil fasidah fil ma'asi. Atau diserahkan kepadanya akan segala harta allati yang diinfakkan pada jalan haji. Fayakhtazilu ba'daha, maka mengambil ia atau menipu ia akan sebahagiannya atau semuanya, atau sampai ia dengannya kepada mengikuti segala orang yang haji, maka sampai ia dengan kekuatan mereka itu kepada maksud-maksudnya yang fasid pada segala maksiat. Na ureuëng seurah harta untuk keperluan ureuëng lam perjalanan, tukang jaga akomodasi ureuëng haji lah. Untuk keperluan, ya, urus jamaah haji. Untuk keperluan ureuëng, jadi geumat biaya nyan lé gobnyan. Ha. Untuk keperluan nyan, hai ipeucayalah bak gobnyan. Untuk mat kepentingan ureuëng jak haji. Nah. Jadi geuurôh jamaah haji. Tetapi tujuan jih ngon keukuatan jamaah haji nyan na tujuan-tujuan nyang brok nyan. Na tujuan-tujuan lah. Hai watée gobnyan ka jeuet keu ulée ureuëng urôh jamaah haji nyan, tapi gobnyan dudoe na niat-niat laén. Cok keuseumpatan laén untuk niat nyang brok. Kon tujuan geupeubuet ibadah ya bantu nyan, tapi na tujuan nyang buruk, maksiat. Nah, boh geuneuk peungeut jamaah haji nyan, atau geuneuk lakukan sesuatu bak ureuëng nyan nyang terlarang, nyang hanjeuet. Nyan teugantung peue nyan ikubah, ibloe bak peue. Uroe nyoe meunoe nyan, bayeue haji nyan pubek fi zimmah atau simpanan. Meunyoe simpanan hana pakai ho laén. Meunyoe bloe kuota dan tanggong lam zimmah haji, nyan ureuëng nyang peubloe ureuëng tanggong nyan, nyan jeuet geupakai kareuna ka geumiliki. Nyan teugantung pakiban akad jih. Wa qad yuzhiru ba'duhum zayyat tasawuf wa hay'atal khusyu' wa yatasulu bi quwwatihim ila maqasidihil fasidah fil ma'asi. Wa kalamil hikmah ala sabilil wa'zi wat tazkir. Innama qasduhu tahabbubu ila imra'atin aw ghulamin li ajlil fujur. Ya. Dan kadang-kadang peulahé oleh sebagian mereka itu akan penampilan tasawuf dan bentuk khusyuk dan kalam hikmah di ateueh jalan beri pengajaran, wa tazkir, memberi peringatan. Wa innama qasduhu tahabbub ila imra'atin. Dan hanya kasadnya untuk menyintai kepada perempuan, au ghulamin atau lamiet, li ajlil fujur, untuk buet-buet nyang berdosa. Ya, ibaratnya peunampak ureuëng gét untuk meunoe aju, untuk mita, untuk tebar pesona. Tetapi na tujuan, ibaratnya untuk peubuet brok. Ha, bi naseuhat keu gob. Pakai pakaian ulama lah. Ha, atau ureuëng tasawuf, mangat galak ureuëng lah. Watée ka galak, ngon nyan gobnyan sebagai wasilah untuk berbuat dosa, keunan tujuan. Ha. Hai meuseujih nyoe taeu nyoe, nyoe tapeue meunoe galak ai. Ha, untuk jeubak lah. Jebakan. Tapi kan tujuan baik. Na tujuan berbuat dosa sebagai wasail untuk berbuat maksiat. Keunan tujuan. Nyan ria, ria li ajlih berarti. Kon ikhlas nyan. Na tuju, na target pula ini nyang maksiat. Nyan tingkat pertama. Ngon ibadat target jih maksiat. Ngon buet kebaikan untuk pencapaian dosa. Keunan tujuan. Nyan ria paling tingkat tinggi. Li ajlih derajat nyang pertama. Kon sekedar pujian, tetapi wasail untuk maksiat. Lagée ureuëng peusaleh-saleh droe, mai peuéh rumoh gob droe jeumecu. Tu jeumecu. Kan? Sembahyang astagfirullahalazim, meuratib, salat meuratib. Peucaya, peuduek di rumoh. Lihat abéh ubena lamari, peuha peuplueng. Ha, jadi ibadat gobnyan nyan cukup brok. Wa qad yahduruna majalisal ilmi wa tazkir wa halqal Qur'an, yuzhiruna raghbah fi sima'il ilmi wal Qur'an, wa gharduhum mulahazatun nisa wa sibyan. Ha. Dan kadang-kadang hadir ia akan majlis ilmu dan tazkir dan halqah Qur'an. Peulahé mereka itu akan gemar bak deungoe ilmu dan Qur'an, dan maksud mereka itu untuk keureuling wanita, wa sibyan, dan anak-anak. Wahai ya, dah cewek gih na. Ka jeumeuk ya beuet rupa jih kon. Na ureuëng nyang galak, lagée peugah Nabi ureuëng nyang hijrah nyan. Karena na ureuëng inong nyang galak ka hijrah, ya hijrah tiga nyan. Pike gob ikhlas hijrah perjuangan. Padahai kon. Nyan laén perjuangan nyan. Sudah hana jeuet keu pahala cit. Jeuet keu ibadah. Kiban? Kiban? Ai kiban hana dosa. Meunyoe taniat wasail untuk dosa, dosa lah. Kon cuma hana pahala nyan, ka tapakai untuk wasail untuk target peubuet dosa. أو يخرج إلى الحج ومقصوده الظفر بمن في الرفقة من امرأة أو غلام. Atau keluar ia kepada haji, teubiet naik haji bersama-sama nyang teubiet dari nanggroe beurangkat haji. Tujuan geuh nyan untuk sukses deungon ureuëng nyang na di dalam rombongan. Teuh ureuëng inong adakala aneuëk lamiet, ghulam. Ha. Ghulam maksud jih, bukan, aneuëk miet mantong muda. Ureuëng agam mantong muda. Karena nyan geuh nyan tujuan na, karena ijak jih, maka geuseutôt geuh nyan. Ieu gob nampak haji, padahai kon. Geuh nyan tujuan hanya orang nyang na nyang ié haji. Keu nyang ié haji nyan, jak ié bak ureuëng nyang ié haji. Ya. وهؤلاء أبغض المرائين إلى الله تعالى. Dan mereka itu semarah-marah orang yang ria kepada Allah Taala. Nyan nyang paling geukutok beungéh lé Allah lagée. Nampak ibadah tetapi untuk maksiat kepada Allah. Kon sekedar untuk nyang mubah selain Allah, tapi maksiat. Kiban? Ya. Oh, laén-laén sisi. Buet ibadah meukruh tatoe upah. Ha, cuman na ureuëng geuh hana geukeureuléng keu upah. Cuma ibi upah lé gob. Nyang paleng gét. Tapi tapeubuet ibadah untuk tueng upah, walaupun jeuet tapi meukruh. Meusé tapeubuet tapeurunoe gob kan jeuet tueng upah. Ha, artinya meukruh, meukruh tacok upah nyan, bah pahala teutap gadôh. Meunyoe ka tatueng upah. Kiban? Geupeugah gadôh upah. Tapi jeuet geuh nyan hana keureuléng keu upah nyan. Nyoe hai, nyoe droen lôn gaji na seumeubeuet siat. Jeuet kheun. Tapi lam até geuh nyan, adak hana ibi gaji geuh seumeubeuet cit. Nyoe meusti hana ibi, geuh seumeubeuet cit. Cuma ka ibi geutueng. Beda jih meunyoe han ibi tiang, tiang seumeubeuet. Ka beda. Meunyoe nyan tok, nyan meukruh. Meunyoe nyan tujuan nyoe na, hai ureuëng jih na pahala, nyoe tan. Kiban sit bék keureuléng nan. Peubuet ju, ibi, ibi, hana, hana. Tadi keudeh hana ibi, saban ngon ibi cit. Kondisi teuh. Ha? Hana brigade, hana sapeue pih. Nyoe tanyoe kon hana ibi brigade, niet mantong brigade. Nyoe padé geulah lagée nyan. Pakon keu jeuet paleng beungéh Allah keu ureuëng ria lagée nyan? لأنهم جعلوا طاعة ربهم سلما إلى معصيته. Karena bahasa mereka itu menjadi oleh mereka itu akan taat Tuhan mereka itu akan jalan kepada maksiatnya Allah. Maksiatnya Tuhan. Buet taat keu Allah kon untuk taat, tapi tapakai untuk maksiat. Nyan hinan brat that beungéh. Jalan untuk maksiat. واتخذوها آلة, dan menjadi mereka itu akannya taat akan ke alat. ومتجرا, dan tempat berniaga. وبضاعة, dan ke harta benda. لهم, bagi mereka itu, في فسقهم, pada fasik mereka itu. Jadi, keuneuk jadikan taat ke alat dan keu bahan niaga atau modal untuk peubuet fasek. Taat nyan sebagai modal untuk berbuat dosa. Nyang keunan beungéh that Allah Taala. Jadi, tapergunakan taat kepada maksiat. Pergunakan buet agama kepada buet dosa. Peubloe-peubloe agama untuk berbuat dosa. Nyan paleng brat. Wa yaqrubu min haula wa in kana dunahum man huwa muqtarifu jarimatin, muqtarifu jarimatan annahum biha. Jarimatan uttuhima biha wa huwa musirrun alaiha. Wa yuridu an yunfit tuhmah an nafsihi, fayuzhiru taqwa linafyit tuhmah, kalladzi jahada wadi'atan wa tamahun nas biha, fayatasaddaqu bil mal liyuqala an innahu yatasaddaqu bi mali nafsihi, fa kaifa yastahillu mala ghairihi. Ha. Dan nyang hampir daripada mereka itu lom, nyang saban ngon ureuëng ria nyang paleng brok, yaitu geupakée buet taat untuk maksiat, nyang toe ngon ureuëng nyan lom, nyang karab santeuk ngon ureuëng nyan, walaupun ada ia di bawah mereka itu orang yang pertama, dianya itu siman dianya itu yang melakukan akan buet kesalahan yang dituhmahkan dengannya, padahai dianya itu berkekalan di atasnya, dan berkehendak ia bahwa ipeunafi ia akan tuhmah daripada dirinya, maka ipeulahé ia akan takwa linafyit tuhmah, supaya gadôh tuhmah, seperti alladzi, orang-orang yang mengingkar ia akan wadi'ah, dan dituhmahkannya oleh manusia dengannya, maka imeuseudekah ia dengan harta, supaya dikatakan bahwa sungguhnya bersedekah ia dengan harta dirinya, bagaimana dipeuhaleue akan harta lainnya. Nyan, nyoe contoh ju nyang paleng toe lom, paleng dekat ureuëng nyang paleng geubeungéh lé Allah. Jih peubuet dosa. Idalimi harta gob. Diamanah harta gob, tapi didalimi, korupsi seumeungeut. Ka icuriga lé ureuëng. Ka icuriga nyang korupsi jih, nyang cukôp brok, ipeungeut harta gob hana amanah sagai, khianat nyan. Ka itumah lé ureuëng, dudoe peugah pencitraan. Seudeukah keunoe cok harta droe, ka meuseudeukah keudeh. Keupeue tujuan pencitraan nyan? Mangat ikheun lé gob, "Ha mungken gobnyan gacok ata gob, meu ata droe geuh geubi keu gob, masa ata gob gacok keu gobnyan? Meu ata droe geuh, nyang jatah droe geuh bagi keu gob. Ha mungken gacok ata gob keu gobnyan, ha mungken." Padahai geupeulakukan atra bunoe keubaikan bunoe untuk menutupi keujahatan. Nyan ka santeuk ngon jih sibunoe. Buet keubaikan untuk menyelamatkan diri dari maksiat setelah tapeubuet keujahatan. Nyoe nyan tujuan, meunyoe keunan niet, nyan ria nyang paleng geubeungéh lé Allah, walaupun di bawah bunoe, tapi nyoe ngon buet sunat. Eh? Ha. Untuk top sagai, untuk top keujahatan. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'u, maaf.